Mida maasikamoodiga? Igasugused saaks üles poole. Jaa, see on filter. Et sinna ei läheks kalad, ei läheks. Kivid, kalad ei saaks sinna sisse. Katusel on see redel 3. korruseni. Siin on väike redel seal. Kui on kõrgem kui 3. korrus, siis Narvast kutsume redelauto. Ailar Holzmann, Ida Päästekeskuse juht. Olete täna tulnud Narva-Jõesuu ja see ei ole mitte üksik üritus, vaid pikemalt plaanitud ja hulga laiem, kui võib arvata. Jaa, täna on Narva-Jõesuu päästekomando sünnipäev. Narva-Jõesuu päästekomando saab 126 aastaseks ja meie soov oli ja mõte oli see, et me tähistame seda koos kogukonnaga. Me avame enda hoone uksed, ajame tehnikavarustus välja, küpsetame kooki, teeme ennetusüritusi, räägime elanikkonnakaitse kriisivarudest ja tahame niimoodi enda sünnipäeva koos kogukonna ja siin Narva-Jõesuu linna inimestega tähistada. Ma ise olen nõukogude aja poiss ja mäletan, et tuletõrjujaid nägi ainult siis, kui nad linna vahel sõitsid või kuskilt tööd tegid, selles mõttes, et tuld kustutasid. Aga neile külla minna küll ei saanud ja nad ise ka nagu külla ei tulnud. Praegu on kõik muutunud. Te käite koolides ja lasteaedades, samuti on nagu avatud uste päevad. Mis eesmärgil? Aga eesmärk ongi see, et me ei tohi olla mitte kunagi kogukonnale võõrad. Kogukond peab tundma seda, et päästjad on selleks, et neid aidata, kaitsta, nõustada, õpetada ja päästjad on alati olemas ja päästjad on sõbralikud. Vaat see on see pool, et meid ei pea mitte kunagi vaatama, et te olete keegi teised, et teid näeb ainult siis, kui on sündmus. Ei, meie tahame olla inimeste juures kogu aeg ja loomulikult me vajame natukese enda aega, et harjutusõppusi ja koolitusi läbi viia. Aga kõik ülejäänud aja me oleme ikkagi selle jaoks, et koos inimestega teha. Sest mida rohkem me oleme inimesega koos, seda vähem on inimesel juhtub õnnetusi. Nagu ma ütlesin, me oleme peaaegu 1500 kodunõustamist teinud 9 aasta jooksul Narva-Jõesuu linnas. Et me oleme käinud 1500 kodus tegelikult. Me oleme ju 1500 last koolitanud, õpetanud 5 aasta jooksul. Need on väga head numbrid ja nagu me näeme ka täna, et lasteaed tuleb jalutab meie juurde. Loomulikult, kui me neid õpetame, siis meie sõidame oma suure autoga lasteaeda. Ja teeme seal need sellise tunniajase ürituse ja oma sõnumite edasi andmise. Nii et kui varem oli Leopold laste kõige suurem sõber, siis võib öelda, et praegu on päästjad kõige suuremad sõbrad. Nublu on kõige suurem sõber. Nublu on asendanud laste jaoks Leopoldi. Ja ta räägib teile pikemalt. Ja pannvooke saab süüa. Ja pannvooki, just sööga. Päästamet ise on siin väga selge tagasihoidlik, aga nagu just siin selle nädala hiljutised uuringud näitasid, usaldab rahvas ametitest just kõige enam Päästamet. Nii et seega täname teid teie selle väga vastutusliku panuse eest, mille olete andnud meie linnale palju õnne süüpäevast. Number 154, номер 154. Спасибо, это вас. Это безопасный тур по Эстонии. Стольная игра. Lauamäng.